Hai Fish Friends, kembali lagi bersama aku Minyu. Untuk hari ini aku mau nge-review Fish Bar Party Puff 800. Aku mau nge-review untuk flavor Sea Salt Lemon. Ini dia nih, kemasan dari Fish Bar Party Puff 800. Untuk spesifikasinya sendiri, Party Puff ini punya kapasitas baterai 400 mAh, kapasitas liquid 1,5 ml, salt nikotin 3%. Nah, box ini bisa dihisap hingga 800 puff. Oke, di tangan gue sekarang udah ada Fish Bar rasa Sea Salt Lemon ya. Untuk warnanya ini hijau toska. Ini sih simple ya desainnya. Dan untuk desainnya sendiri ini tuh ada glitter-glitternya. Oke, langsung aja kita cobain ya. Untuk tarikannya itu tuh nggak berat, dan ini yang gue rasain tuh pertama kali rasa lemon, jadi kayak berpadu sama fizz-nya itu kayak 11-12 sama es teh lemon gitu guys. Gue ngerasanya lebih kayak pas di tenggorokan tuh lebih kayak dingin gitu guys, jadi ngerasa segernya tuh di situ. Untuk manisnya dapet pas dan nggak yang berlebihan, udah segerin banget. Oke guys, mungkin itu dulu untuk review varian rasa Sea Salt Lemon dari series Party Puff 800. Mau puffing yang gak ribet, ganti cartridge, isi liquid, charging, ya Fish Bar Disposable Pods jawabannya. Oke, see you in the next review. Bye-bye!